Yo a Key se la come y a Key no. Él se la come. Pero si ese hombre me hace pedir estos cuadritos. ¿Quién me apostó? Yo me aposté que usted no se comía los 3 grandes. Ella costó 1000 pesos conmigo, que tú no te la comes, yo que sí. Bueno. Ese es un que este hombre dijo. va a comer. Este es un que este hombre dijo. Ey, pago a 200. Para taparme. Ahora quiere que está falla, que está azul. Ya. Para atrás, quédate ahí, vete. Hay que pasar los testigos también. Dígale ahí que. Ay, pues eso era. Recógele el ching. Recógele el ching. Ay, Caide, me ha apostado, ven. Dile ahora. Se ha apostado el Caide. Dile. Ay, Dios mío. Vete, te felicito. Los testigos,